Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah waliyul muttaqin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. As-sadiqul wa'dil amin. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Leres apa yang diamalkan Abah dan wau didawuhkan oleh Habib Husin bahwa sholat memang andalan, sholawat itu andalan. Dan alhamdulillah kami murid, andalan kami juga sholawat itu. Dengan sholawat hati menjadi jernih, dengan sholawat Allah memberikan hidayah, dengan salawat Allah Subhanahu wa taala menuntun hati kita. Huwallazi yusalli 'alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh-dhulumati ilan nur. Hidup yang serba banyak fitnah, ruwet kayak begini, yang hak kayak kelihatan batil, yang batil kayak kelihatan hak enggak karu-karuan begini. Maka supaya Allah memberi penerangan, membebaskan kita, mengeluarkan kita dari gelap-gelap itu menjadi terang, sehingga arinal haqqa haqqan warzuqna tibaa wa arinal batila batilan warzuqna tinaba. Apa? Salawat. Asal kita bersalawat, Allah pasti bersalawat. Malaikat bersalawat karena kita bersalawat. Man shalla alayya salatan sallallahu alaihi biha asran. Dan kalau Allah sudah bersalawat pada kita, malaikat bersalawat pada kita, yukhrijakum minadh-dhulumati ilan nur. Udah, peteng-peteng ruwet-ruwet hilang sudah. Pikiran padang, hati padang, sehingga mana akidah yang hak jelas, akidah yang hak jelas, mana yang halal jelas, mana kita harus berwala kepada siapa juga jelas. Kita tidak berwala kepada siapa juga jelas. Itu liyukhrijakum minadh-dhulumati ilan nur. Asal Allah bersolawat, asal malaikat bersolawat, Allah malaikat bersolawat, asal kita juga bersolawat. Dan tentu ada yang lain-lain, kalau kita jaga wudhu ke masjid, lalu enggak batal, enggak ngentut, tetap di tempat sholat itu, nunggu sholat berikutnya, madama fi salatih. Orang itu tetap senantiasa, asal tetap ada di tempat sholat, malam yuhdits, selagi tidak hadas. Walim yuhaddits nafsahu bidunya, tidak ngomong-ngomong lamun masalah-masalah keduniaan, maka salat alaihil malaika, malaikat bersalawat kepadanya yaqulun Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma tub alaihi. Ya Allah ampuni dia, rahmati dia, terimalah taubatnya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Andalan Abah memang salawat. Kami santri-santri diperintah beliau, diijazai beliau, diwejang beliau, supaya saben hari minimal 1000 salawat. Minimal 1000 salawat. Nanti kalau malam Jum'ah 10.000 salawat. Kira-kira 1 jam atau lebih sedikit itu selesai. Alhamdulillah, barokahnya luar biasa. Kami itu mungkin termasuk awal-awalnya lam yakung syai'am madhkuru. Kami enggak ada apa-apanya. Hanya seorang Marzuki Mani aja, enggak ada apa-apanya. Kalau akhirnya sekarang, maaf, dapat ihtiram kehormatan, lenggah datang beriki, ini semata-mata karena sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bapak Ibu rahimakumullah, para habaib, para kiai, saya cerita sedikit tentang beliau. Pertama, beliau itu punya karakter ulet tahan bantingan. Ulet tahan bantingan, enggak mau menyerah. Apapun kondisi beliau, kalau sudah punya cita-cita, ambil keputusan, harus jalan. Dan itu diceritakan beliau sejak kecil. Dari keluarga yang memang nyun sewu, diciptakan Allah, dikodok qadar Allah, untuk menjadi orang yang sangat terhormat. Dan salah satu syaratnya, kalau memang siap menjadi orang yang sangat mulia, harus asyadun nasi balaan al-anbiya, thummal amsal, fal amsal. Dan kalau memang syaratnya harus menerima bala, ujian-ujian, mampu menghadapi ujian itu, Abah Kiai Mas Duki Mahfud termasuk yang ini. Sejak dari muda ada ujian ekonomi dan seterusnya. Dan itu tidak menghalangi beliau untuk mondok ke Kerapia.
ngaji ke Kiai Ali Maksum. Cerita kepada santri-santri, wong namanya ada ujian ekonomi ya baik. Itu di sana kadang nyun sewu ngliwet nih konco-konco itu. Biar bisa makan bareng-bareng. Dewek kan setiap bulan dikirimi duit. Kalau Mbah Mas Tuki Mahfud, napa nyun sewu ngliwet nih konco-konco ini biar bisa makan bersama. Nanti buku kitab nggak bisa membeli, ya nyatet. Dan itu akhirnya malah menjadi alim. Yang membeli, dia beli tok belum sempat baca. Yang nyatet durung ngaji sampun mod wong nyatet. Itu ujian beliau. Lalu ditugaskan nyun sewu ngantos teng Kalimantan barang. Beliau bercerita ujiannya juga berat para rawat mriku. Karena ada ilmu hitam napa niku. Lek cerita teng kula niku, cerita teng santri. Tiro senten ilmu hitamnya Kalimantan napa? Dayak nggih. Untung Mbah Mas Tuki sampun gadah hizib Nasor, Nawawi, Khofi, Jaljalut macam-macam niku. Gertak macan. Niku hizib saking Mbah Makhrus Ali. Ana wa mungkarun wa nakir. Imna tahta ka'bati hadza biqauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Di Kalimantan Dayak dipinaraken di seseorang begitu. Masya Allah, ini kalau ustadz mboten kuat, iso-iso hanunya hilang. Tuan rumah itu pura-pura model pisang itu tamunya itunya hilang. Tapi Mas Tuki Mahfud bisa menghadapi itu semua dengan selamat. Ada ujian ekonomi cerita, kok repot-repot uang. Ternyata nyun sewu, beliau berpikir, wong di sini itu loh sayuran banyak, kangkung juga banyak. Kenapa hidup mesti sulit? Katanya beliau nyari sayur-sayur bisa dimasak, juga bisa untuk dijual ke pasar, dan seterusnya. Pada akhirnya tahun 60-an, duan apa pinten angsal tugas belajar teng 63 nggih. Terus akhirnya jadi orang Malang niku. Itu pun juga enggak lepas dari ujian para rawuh. Nempati rumah teng sekitar Kelompok Kasih kali sing ora-ora dawa. Niku ujine kuwadah. Wis gendruwone kuat. Wong Mbah Mas Tuki Mahfud memang pantang menyerah. Ulet. Akeh jine enggak masalah padha makhluke pangeran. Akeh gendruwone enggak masalah padha makhluke pangeran. Dileboni mawon. Mboten karu-karuan. Niku karakter beliau wani kendel pantang menyerah. Ada fitnah tahun sekitar 60-an niku. Nopo badhe ngaos dicegat bareng. Ini ku untung angsal ijazah saking Mbah Makhrus Ali. Tiang badhe nyegat pun gol-gol disentak dhisik kali Mbah Yai. Tapi diwacakne niku ana wa mungkarun wa nakir imna tahta ka'bati hadza biqauli la ilaha illallah. Terus katanya beliau enggak boleh dirubah redaksinya. Masuk nahwu sorope ono masalah titik. Ka'bati hadhihi mestinya. Tapi teng mriku ijazahe ka'bati hadza. Aja diwahi gitu kok guru ya wis ngene iki. Oleh beliau dibaca kaki kanan dihentakkan 3 kali. Baru ngono sing nyegat disentak dia. Lapukun. Mboten iki. Ngoten. Itu karakter beliau barora. Muka-muka kita santri juga begitu. Barangkali dakwah tenggasek, dakwah kemana-mana, ada tantangan-tantangan seperti itu. Jangan menyerah. Orang kafir berani, orang Kristen berani, orang Wahabi berani. Kalau kita orang Islam ahlu sunnah wal jamaah, terus penakut, ya mereka yang menang, kita yang kalah. Ini pertama, pantang menyerah, ulet tahan bantingan. Lalu nyun sewu, beliau dari orang yang secara zahir, tapi secara batin yang luar biasa. Secara zahir kayak dari keluarga orang biasa. Saking mriku sing kathah napa ukir-ukirane niku. Nah, saking Jepara. Itu krono alime, krono pintere, krono ngetope niku. Sampai akhirnya nyun sewu diambil menantu keluarga Rembang. Padahal keluarga Rembang ini Mbah Bisri para rawuh. Nyun sewu DPR pusat, MPR pusat, PBNU. Lah piyambake hanya seorang Jepara. Tapi krono ngetope pintere niku wau tetap mawon tidak menghalangi Mbah Bisri untuk mengambil menantu itu. Pokok manjadda wajada walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulan. Jalan sukses pasti ada.
Asal purun jahadu. Baik jahadu yang masdarnya jihadan, berarti secara fisik. Baik jahadu yang masdarnya mujahadah, itu mujahadah ruhiyah, bangun malam, munajan, dan seterusnya. Ataupun jahadu yang pakai isim masdar, jahadah ijtihadan, fikriyah. Tiga-tiganya top mikire, top wiritane, top tahajudnya, top fisiknya nggih top. Yo mesti lanah diannahum sublan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Niku ki Mas Duki Mahfud. Lajeng para rawuh ketika di sini terus nempati saniki ditempati sing mriku. Dalam lawas sing burine niki lho. Sing awal kosong. Nah cerita nyun sewu sampun gak ada putra-putra ngeten iki. Biasanipun kan poso Senin Kemis sampe poso. Bae Mas Mahfud krana ulet niku wau. Mboten purun piyambake dakwah bergantung nyun sewu bisaro. Tidak menolak bisaro, tapi juga tidak tomak kepada bisaro. Nahnu qaumun la nas'al wala narud. Kita minta-minta pantangan, enggak mau. Tapi menolak pemberian itu juga sombong. Itu Mbak Mas Duki Mahfud. Nahnu qaumun la nas'al wala narud. Nah, untuk bisa seperti itu, piyambake supaya mandiri meskipun sudah dosen itu tasik nyupir biyen kolten apa bemo niku. Nggih, nyupir bemo. Enten waktu sisa juga masih ke pasar Comboran dandani jam. Sijine wekdal cerita teng santri, bah berhasil telas yo. Bah yo apa belonjone telas yo. Tapi tanggung jawab. Hanya dijawab santai yo. Terus piyambake ikhtiar teng napa Comboran barangkali ada barang payu laku. Nah putra-putra dikengken poso. Rek, saiki poso kabeh. Perkorone dereng gak ada sing damel tumbas beras niku. Poso kabeh. Tapi oleh ngombe. Terus mbayai, "Wore, poso oleh ngombe suweneng." Nah, ternyata disitulah karomah datang. Mungkin malaikat atau apa. Bayi Mas Duki Mahfud mboten wani wangsul karena tanggung jawabnya laki-laki. Enggak pulang sebelum membeli beras. Enggak pulang sebelum dapat nafkah belanja. Maghrib turung payu, mboten wani wangsul. Terus ba'da maghrib rodok peteng kondur. Krana wis payu padahal. Alhamdulillah iki ana beras men. Sampun nedos daya lari-lari. Lah sapa sing mari? Duka diparingi tamu. Biasa kan wadahe badhe di apa? Badhe dibalekaken. Niku pun mboten enten tamune niku. Ana mungkin miki utusane Gusti Allah ngoten. Niku lho para rawuh, pokok selawat nekat tenanan, kumandele teng pangeran tenanan, tawakale nggih tenanan. Laqad hudita wa kufita wa wuqita. Hudita wa wuqita wa kufita. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lajeng para rawuh tanggung jawab banget. Bae Mas Duki teng putra teng santri. Piyambake dadi Rois Suriah ketika itu, kota Malang. Nah, Rois Suriah mungkin sakdereng Bae Mas Duki Mahfud. Enggak seperti Rois Suriah di zaman Bae Mas Duki Mahfud. Saking tanggung jawabnya diamanati dadi Rois Suriah niku rutinan teng ranting-ranting mriku kula konyo-konyo nderek ngeteraken para orang. Ngantos rutinan teng Poncokusuma mriku dirusti, teng pundi-pundi. Teng napa niku? Sing dirusti mriku malih Ponco. Mriku malih niku nun sewu mboten bergantung besar. Wates. Kadang wangsul niku supaya enten damel tumbas napa bensin. Niku kalih kula sing nderekaken kalih ken teng Sanding Lawang Marzuki dalem. Lek ana wong nggawa sayur arep neng kutha kene lebokno kene. Oleh-oleh Rp5 paribasane kene damel tumbas bensin. Nggih kula kados kernet. Malang ngoten. Kaya ngoten niku para. Saking boten pengin dodol agama. Saking boten pengin tomat. Piyambake nyepengi napa sing tengene kitab Qomul Tughyan niku. Tiyang niku lek tarkul kasbi mboten nyambut gawe. Niku mboten sae sedaya. Imma tomaan wa imma hayaan dan seterusnya. Orang mboten nyambut gawe
imma tomaan krana toma niku mengke ngajine sembarang mboten ikhlas lillahi taala. Menawi mboten nyambut gawe nyun sewu krana hayaan gengsi isin satunggalan paling-paling nyolong. Napa nyolong? Nggih nyolong korupsi satunggal. Tetep mboten saya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kepada masyarakat tanggung jawab sangat rutinan mriku diwacaken tadhib niku. Sarahipun dalil-dalile takrib niku. Lajeng kepada santri para tanggung jawab pun. Piyambake harus ngupeni NU kesana kemari rutinan. Tapi satu sisi Allah mengamanati santri. Ngupeni santri NU-ne kedodoran. Ngupeni masyarakat santri ini kedodoran. Sebagai tanggung jawabnya. Mengke kondur jam 11 malam, jam 12 malam. Teng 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 teng. Pancet ngaji masih setengah jam. Iki wajib. Kadung wali-wali santri ini mengamanatkan dan kita sanggup membimbing. Kesel jam kali welas dalu nggih ngaji. Nah, kali umi tiga akan nyuwun sewu kopi diparingi uyah niku. Santri-santri ben mboten tilem-tilem. Ngoten niku tanggung jawabnya. Mboten namung niku para rawuh, subuh ngaos. Bakda subuh ngaos. Rawuh pengaosan lek tepi-tepi jam kali nembe rawuh, jam 2:30 nembe rawuh. Kayak mesti juga sholat turmin. Ngoten niku subuh nggih tasik sempat. Napa ngimami mucal, bakdo niku lalu istirahat. Niku lho tanggung jawabnya beliau kepada santri juga kepada umat. Kalau kepada putra-putra Masya Allah, anak semuanya harus ahlu sunnah wal jamaah. Sampean pinter fisika, monggo, pinter IPA monggo, sakarmu. Tapi wajib kitab kuning sedaya. Niki sedaya niki pondokan sedaya putra. Perkara setunggali ahli manajemen, ahli dokter urusanmu wis. Tapi sebelum itu semua kudu iso kitab kuning. Niki benar-benar merasa mas'ul, bertanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lah kita kula satunggalane panjenengan santri-santri nggih kedah ngeten iki lah. Kalau nyun sewu meneladani Mbah Hasyim As'ari kadoan, meneladani Al-Habib Abdullah Ba'ali wal Haddad mungkin ketebiyen. Nggih meneladani Mbah Mas Duki Mahfud mawon. Lek niku tasik kadoan pisan, ya wis 15% lah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin rahimakumullah, lalu kealiman beliau. Masya Allah, sampun ngalim, sampun dadi kiai ini. Tasik maos, biasanya teng ruang mriku enten napa lemari kitab-kitab niku. Pokok nganggur nggih maos, nganggur nggih maos. Atau nulis karena ada bahtul masail sing badhe nyuwun sewu dimuat teng ngene majalah Aulani. Ngoten niku pun. Kegiatan ilmuannya luar biasa, wiritannya nggih luar biasa. Nah, akhirnya pun Gusti Allah paring karomah. Napa mawon para rah karomah. Kalau pondok-pondok salaf, mboten sekolah, mboten diniyah. Lalu santrinya alim-alim, kitab macam-macam sakit. Nggih wajar memang pondok salaf. Anak-anak santri nggak tersita waktunya untuk kuliah, ngarep skripsi satu. Lah mriki lho pondok mahasiswa. Yang anak-anak ngaji di sini namun tinggal sisa-sisa waktu, tenaga pikiran sudah terkuras untuk kampus kuliah. Mbah Mas Duki Mahfud bisa para rawuh mencetak lari-lari ngalim hanya pada sisa-sisa tenaga pikiran. Hampir semua santri memiliki ngalim-ngalim. Ini enten Dr. Abdullah Zainur Rauf niku, enten Profesor Dr. Muzaki. Punika. Nah, menika. Dan yang lain-lain. Jadi kula pikir niki termasuk karomah. Termasuk karomah. Teng kampus para rawuh dosen 40, dosen 50 mengajar nyun sewu mahasiswa taruhlah 500. Berarti per dosen tanggung jawabnya 10. Niku lho arang-arang sing dadi kiai. Satu dosen megang 10, arang-arang sing dadi kiai. Mriki satu kiai megang anak 300, alim semua. Kalau enggak karomah masa mungkin? Enggak gitu. Ini karena karomah. Itu tadi berkahnya sholawat. Liyukhrijakum minadh-dhulumati lan nur. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Terus kula piyambak merasakan karomah niku. Wong Hizib Nasori nggih sakmono kandele. Hizib Nawawi nggih sakmono kandele. Mbah Mas Duki namung bakto maghrib kula ditimbali. Mas Duki, dalem. Ki, tulis.
Nggih kula tulis Hizib Nawawi ini. Pun rampung, mboten kula apalaken, mboten napa-napa wong perintahe memang kengken nulis mawon. Batok isak kula aturaken, sampun Mbah. Wis wacanen, kula waca napa tulisan. Gak ngono karepku iki lapo ngene. Ditutup. Lah wong mboten ditutup apalan. Saiki apal. Niku langsung sakal apal. Nek guru mboten gadah karomah mboten saged, Bro. Pisan tok lho langsung apa? Hizib Nasor nggih ngoten, pisan tok langsung apa? Teng langgar mriku dawuh, iki tak jazahi hizib berger tak macan. Tulis ra oleh, direkam ra oleh. Pisan apal judumu. Gak apal, gak judumu. Niku sedaya. Terus yang pertama kula ngraosaken karomah niku, tasik sekitar setengah tahun kula mbantu napa niki mondok teng mriki ta'alum teng mriki. Bulan Ramadan ngaos Fathul Qorib ya Mbak khataman ngoten asar kalian nggo maghrib. Ngantos Kitabul Buyuk. Niku moro-moro kula tasik umur sekitar 19 ditimbali. Kene terusno. Nggih mboten saged wong santri anyar moro-moro ken maca Fathul Qorib. Kula jarang saged. Aku sing ngongkon. Lah aku sing ngongkon mesti iso. Nggih diperintah nggih tuandang ngono. Kula waca Kitabul Buyuk niku bab riba satunggalan. Ditunggoki teng sandinge. Ya keringeten sak pol-pole wong. Santri si anyaran diuji kaya ngoten niku sepisan sekali dua kali terus sakit terus ditinggal. Niku karomah beliau yang nyata, Bro. Kalaupun donga mandi itu karomah. Waras itu juga karomah. Tapi sebetulnya karomah yang paling daim, paling awet niku karomah ilmu nafik. Murid-murid ilmune dadi manfaat dadi barokah. Dan kula mireng nyun sewu pas Umi Tasik Sugeng terus abah niki mbek kapundhut. Niku kan biasanya lenggah teng ruang tamu enten tekel ini. Niku tekel niku jarak berapa hari bejat-bejat. Rusak cepot-cepot. Akhirnya Umi terus berkeputusan dikengken masang teng mriki niki. Jadi tekel yang setiap hari dilunggui pakai lenggapan. Niku pun para meri kangen kepengin tetap dekat beliau. Lah mosok kita santri ini Fatihah lali. Kebacut temenan. Mugi-mugi sedaya dadi barokah, dadi manfaat. Sedaya dzurriyyah mriki fi hifdzillah, fi riayatillah, fi wiqayatillah, bi taufiqin wa hidayatin minillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.